tu biasa pake-pakena to riolota, iya agagae, biasani iya ucoba-coba sappa dalam kajian-kajian, buku-buku klasik di daerah lain, de' nengka kaji iya agagae, ko batta naugi mompo. Igae, pappejeppunna sadda tellu lappae. A, I, U. De' nengka uruntu ko kajian-kajian laingnge, ko mi batta naugi mompo. Ternyata umma selleng malebbiku hadir, apa maknanya itu? Engka siddi anak guru, murid, muddani-muddani ko gurunna. Jadi, iyaro denre sang murid ini bermaksud untuk berziarah ke rumah gurunya. Lao bersilaturahim, lao ko bolana gurunna, umma selleng malebbiku hadir. Tapi masirite lo bawang. Mappikkiri kasi makkeda, "Aga wedding ubawangi gurukku iye. De'to je gaga marigaga ko alena." Ai, makkedai cocok ni. Mallisani kapang lamewe onri bola. Loni kasi muddu'i tellu batang lame ajunna ro, ternyata pammasena Puangnge, alhamdulillah, lalenna tassibatangnge make ga ise'na. Umma selleng malebbiku engka hadir, napakanjakini denre iyaro lame ajue ro ko kardus-kardus e, nappa nabawa mancaji bokong lo bolana gurunna. Lettu'i bolana gurunna mabbere selleng, "Waalaikumsalam warahmatullah." Atu kareba mbo, nakkeda, "De je Pung, muddani-muddaniki, jaji tongka je lo siara-siaraiki ya. Alhamdulillah. Baga mokki Pung, madisi-disi moka. Aga pole ro bawa-bawa?" Nakkeda, "Anu je Pungnge, degaga kasi wedding ubawa-bawakki, kebetulan engka lame mallise monri bola, jaji dukaki nangero bawakki." Sorongani denre lapong lame. Nalai lapong guru, naputtamai laleng bolae, laleng annassuangnge, natanai binina, makkeda, "Aga engka ko tu?" Nakkeda, "De je gaga marigaga." Nakkeda, "Makalelle sedding, engka naliaki ro anana'e saliweng degaga ipabokongi madde." Makkedai benena, "Engka bawa ya, na itu bembe munri bola." Nakkeda, "Taroni iyanatu." Jadi umma selleng malebbiku engka hadir, melo madde lapong anak guru nangero, makkedai gurunna, "Jolo mbo, jolo. Engka to me pabokongi ko." Jaji narinringi bembe pole munri bola, nakkeda, "Engka mbo muala. Rewe'ni tu lo bolamu." Maka masih jenna kamakko tu, makkeda, "De mbo. Pappai male'na pabberemu iye." Jadi marioni atinna lapong anak guru, nala ero bembe narenreng-renreng, umma selleng malebbiku engka hadir. Okko tengngana lalengnge siruntu'i anggotana, pada-pada muridnya tadi ini sang guru. Siruntu. "Ki pole?" Nakkeda, "Pole ka bola gurutta." Nakkeda, "Toga naseng bessana gurutta?" "Lami mi naseng tellu tola woddukangi, ubawangi, we mika madde, nalenga bembe." Cekkai iye denre he, anak guru ciddi. Makkeda, "Wae, bahayana seddi tu, lami mi tu bembe selena ai. Melo ka bawangi bembe iya, sapi matu pasti selena ero." Lettu naceritangi ambo'na, makkeda ambo'na, "Ai, cekka topa." Nakkeda, "Cocokni, alai ro bembe ero siddi ro bawangi." Jadi narenreng ero bembe elo bola gurunna. Ero tanianna iya nangi bawa lame lessie. Engkalinga karebai, narenrengi. Lettu bola gurunna, "Aga tu mbo?" Nakkeda, "Muddani-muddani ki je Pungnge tolo siaraiki." "Apa le mbawa?" Nakkeda, "Engka bembe." Lapong guru herangi, "Weh, pekko je carana e, silalona wabbere bembekku, engka si bembe laingi pattolan, lebbi maloppo topa." Ai, tama tana benena makkeda, "Aga engka siro anana'e pabawa bembe?" Nakkeda, "De'na je gaga. Kecuali mi tu nak lame ajue tu nabawa itu anak gurutta yaloe." Nakkeda, "Aga napi megaukang iyanatu?" Melo madde napabekai makkeda, "Tabe nak, degaga wedding waliakko. iyami bawang lame ajue. Kecewalah sang murid, tetapi dia berusaha sembunyikan. Nalani denre lame aju manna, nakkeda degaga, rugi jama-jamangnge. Pasangi sapi pamalakna, ternyata pale lame aju. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkoni akkalibarakanna tu idi rupa tauwe. Terkadang meloki mappego amala cedde, tamelo lolong appalang mega. Ya. Sehingga terkadang kondisi-kondisi seperti ini ketika kita mendapatkan sesuatu yang tidak kita inginkan atau tidak kita harapkan, pole ko ketentuanna Puang Allah Ta'ala, maderriki tu manno-manno, mannau-nau, ai massumpajang bawang masa. Terima sidekka bawang masa, maje nengka makkupli atutungekku. Ya. Padahal umma selleng malebbiku engka hadir. Di sinilah kita perlu untuk mengintrospeksi diri. Makkeda iyagaro idi mappegau amala, mappegau deceng, makanja moga denre iyehe niat e ri laleng atitta e. Dettoga na karena sesuatu motif yang lain. Apa biasa mompo pakkutana makkeda iya mana Pak Rama ko maccarama itu, iya mana ro nala pembuka. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi, kinro-kinro maccarama tu rero na. Magi nengka tu rero wala pembuka, umma selleng malebbiku engka hadir, nasaba meloka paringerrangiwi aleku, metokka paringerrangiki, makkedae, alitutui itu sininna decengnge siba amala-amala topogau e. Nasaba dena pada bateta tu idi tau linoe maddekeng okko ri sesena italae amala, yareggi deceng, sibawa batena Puang Allah Ta'ala bilangi rekeng amalatta sibawa decetta, dena pada. Maga iyaro idi rupa tauwe iyami rekeng nitai mata. Wih, heba'na gurutta Aji Amir e. Magi na heba mabbangung masigi. Makanya amal itu, umma selleng malebbiku engka hadir, ipegau, dia bergulir dalam dua dimensi. Yang pertama, dia bergulir dalam dimensi sosial historis, yang kedua, dia bergulir dalam dimensi spiritual. Itellai dimensi sosial historis, umma selleng malebbiku engka hadir, nariangga siddi amala mappunnai nilai kebaikan deceng, rigo engkana massanrai ero decengnge okko pada-padatta rupa tau. Contoni nangnge, mabbangung masigi ki, itu kan memiliki dampak sosial. Jaji, akko engka tau makkebbu deceng tu ri deceng ri alena mi, tidak bisa dinilai sebagai amal yang memiliki dimensi sosial. Magi na to makkeda dimensi historis, umma selleng malebbiku engka hadir, iyaro denre amala deceng iya engkae pegau okko nassanrai mui pada-padatta rupa tau decenna, wedding jaji mateki, nekia iyaro denre decengnge tette'i mancaji passengereng ri padatta rupa tau. Contoh ri nangnge mabbangung masigi, mateni, hancuru'ni watakkale nanre tana. Nekia engka mopi ro masigi tette itu ringerraki tau e masigi'na yani. Yanu biasa bangungi. Itulah amal yang bergerak dalam dimensi historis, umma selleng malebbiku engka hadir. Iya mero idi rekeng. Dekia okko Puang Allah Ta'ala rekeng amalatta, tania iyaro nita. Aga pale nita, umma selleng malebbiku engka hadir, amal itu harus bergerak dalam dimensi spiritual. Agai nita, motif amal itu, kenro monro ero motifnya amal itu, okko ilalenna atitta. Ikhlas mukki ga jamai ero gagae, yareggi na de. Nasaba magai, addekengenna amalae ri Puang Allah Ta'ala, pole ko tingka'na keihlasatta, umma selleng malebbiku engka hadir. Makanya to ringkero denre ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi, supaya mancaji papparingerrangi ko idi. Sehingga umma selleng malebbiku engka hadir. Napasang anre gurutta iye. Nasaba pakkeda adanna Puang Allah Ta'ala, "Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Napancajingekki Puang Allah Ta'ala amateang anrengnge topa atuo-tuongeng. Magi nakkeda Puang Allah Ta'ala amateang anrengnge topa atuo-tuongeng, matani atuo-tuongeng jolo nappa amateang. Nasaba iye atuo-tuongetta ko linoe, dena yaddekkengi atuo-tuongeng, karena kehidupan dunia ini akan berakhir dengan adanya kematian. Iyapa matu natuo tongeng-tongengki umma selleng malebbiku ke hadir, narekko purani mate, itokkoni matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, maka kehidupan itulah yang menjadi kehidupan yang sebenarnya. Magi napancajingekki Puang Allah Ta'ala amateang enrengnge atuo-tuongeng, melo Puang Allah Ta'ala mujiki ahsanu amala, niga pole ri seseta kaminang makessing amala'na. De' nakkeda Puang Allah Ta'ala kaminang mega amala'na, kaminang makessing. Ahsan. Makkeda gurutta, "Mbo, amo cedde mi amala, okko iya makessing, itu amala makanja itu." Aga gunana mega amala narekko de'na makessing, nakia lebbi piha kanjana narekko iyatona amala mega, iyatona amala makessing. Kegaena amala makessing, umma selleng malebbiku engka hadir, inilah tadi amal yang bergerak dalam dimensi spiritual yang diisi dengan keikhlasan. Apa simata-mata lo ri Puang Allah Ta'ala. Iyatona liwe rajinna, jadi tania itu makkeda massumpajangngi tassiratu rakanna liwe rajinna, tania. Iya liwe rajinna pekkoi pancaji atitta mappasimata-mata lo ri sesena Puang Allah Ta'ala. Nasaba amo amala biccu mi pegau, umma selleng malebbiku engka hadir. Biasa tu tengkalinga caritanna, siddi makkunrai sala, dalam keadaan melakukan perjalanan, tiba-tiba okko tengngana lalengnge, nalolongengngi engka asu, dalam keadaan haus, madekka, nalai sapatunna, nainappa naleng wae pole koro denre ro lalenna sapatue, nainappa naleng lapong asu napinungngi. Magi nengka nasaba elo ullena Puang Allah Ta'ala setelah kejadian itu, ternyata wanita tunasusila ini mate, meninggal dunia. Makkeda Puang Allah Ta'ala, napodangngi malaika'na, "Bawa lo suruga e." Herang manengngi malaika e, maje nengka tau makkunrai sala bawa lo suruga. Makkutana makkeda Puang Allah Ta'ala, "De je tu missengngi." Makkeda iyanatu tauwe pura mappegau amala. De'gaga angke'na ero amala e ko padanna rupa tau, naikia iya wangke'i. Magai? Nasaba napegau'i iyaro denre amala e betul-betul murni hatinya, ikhlas karena Allah. Nah, karena keikhlasan itu, umma selleng malebbiku engka hadir, nassabari Puang Allah Ta'ala napaturungi addampenna, naddampengi manengngi sininna dosa-dosana denre lapong tau bermasalah ini. Jadi hebatna itu ko kita mampu mencapai derajat ini. Tetapi yakkuragai, umma selleng malebbiku engka hadir. Nasaba magai makkumi masa inilah perjuangan kita. Iyami tu ko meloki pegau iya gaga harus kita terima peressa lao laleng. Kita harus memiliki hati yang peka, umma selleng malebbiku engka hadir. Makanya makkeda anre gurutta, okko meloko lolongengngi amala ikhlas e, nomoro siddi piara madeceng-decengngi niatmu. Makkeda gurutta, aja mupettu mannia gangka silennarenna niat e mancaji pangkaukeng. Nasaba magi, umma selleng malebbiku engka hadir, niat yang biasa kita lakukan biasa rusak, biasa masolang. Meki lao masigi e, mapaccing atitta e, po meka lao masigi e mabbere jama karena idi mi, po. Tiba-tiba, umma selleng malebbiku engka hadir, okko matu lalengnge siruntuki pada-padatta, pada melo masigi e, tappa engka metto laleng atitta makkeda, "Ai, lebbi makanja muka je ni. Saya lebih saleh daripada itu," ite matu. Lebbi makanja kedo-kedona sempajakku daripada ero. Maka lesse i denre i atie ini menyebabkan niat kita menjadi rusak. Nasaba magai? Ternyata tania karena Allah. Melomi lao pertandingan mappitangi kiga kaminang makanja amala'na. Makanya ko tappa isadari ale pattuju si pema, astagfirullah. Mannia ka ape meppo. Pakessingi pe manniakku. Idi mi pawakattai. Jadi tungke-tungke lesse niat, umma selleng malebbiku engka hadir, tapattujui sija. Niki lao masigi e massumpajang, ko mopi bolata yakin dan percaya engka memang niatta. Magi pale ko lettuki masigi e mata niat pemeng. Bahkan ini kan menjadi polemik. Iya. Nasaba engka paham makkedae usolli itu tidak pernah diajarkan oleh Rasulullah. Makanya ko tama masigi e matteru bami, Allah. Masalah malebbiku engka hadir. Iya pandangan tomi wabbere, de to wakkada tongengi, iya na kaminang tongengi, pandangan mi wabbere. Aga alasanna gurutta, masalah malebbiku engka hadir? Iyaro idi de to pada-padai nabitta. Nasaba magai, "Shallu kama raaitumuni usalli." Sempajakko pada-pada bateku massempajang. Okko nabitta massempajang de gaga usallina. Pekko carana nabitta engka usallina, iyaro atinna nabitta tori makanja koneksina sibawa Puang Allah Ta'ala, tori makanja niatna. Nappai majjenne nabitta, masalah malebbiku engka hadir, tenre-tenre memanni. Magi na tenre-tenre? Karena sudah hadir khusyuk di dalam hati itu. Bahkan makkeda pangulutta Isa, iya nabitta ko meloi massempajang, pada ko degaga tau newa sisseng. Begitu khusyuknya Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabitta ko melo massempajang seolah-olah seperti orang yang ingin bertemu dengan sesuatu yang dia rindukan. Iya, idi de nerulle dapi bangsa nanaro. Makanya masalah malebbiku engka hadir. Nasaba kapasitas dan kemampuan konsentrasi hati kita tidak sama dengan Rasulullah, sehingga supaya weddingi mancaji pappattuju pemeng ri sesena atitta, makanya anre gurutta napaggurungekki itu usolli. Supaya weddingi pemeng pattuju atitta makkeda, "He, melokko je tu massumpajang." Lupa-lupaini jolo iyaro jama-jamang linoero, lupa-lupaini jolo iyaro persoalan-persoalan linoero. Papparengngerang lokko idi. Sehingga pada saat kita membacakan usolli, masalah malebbiku engka hadir, sudah hadir konsentrasi kita tentang apa yang akan kita lakukan. Bahkan masalah malebbiku engka hadir, niat yang paling afdal itu ketika kita mau sholat adalah ketika kita mengangkat tangan untuk takbir. Makkeda gurutta, pallawanganna Allah siba akbar, okkoniro metto atie. Masalah malebbiku engka hadir. Padahal okko mupi boleh to manniana. Mage to mannia, mage nengka to ripakabaru niae. Ini supaya kita memiliki hati yang murni. Innamal a'malu binniyat. Ammulangenna sininna amalae itu tergantung pole ko niatna, masalah malebbiku engka hadir. Naiya niae kenre monro, okko atie, masalah malebbiku engka hadir. Jadi iyaro nangnge usalliro lapalannami, naikia pada hakikatnya niat itu engka ko lalenna atitta, masalah malebbiku engka hadir. Jadi murnikan niatta jolo, pakanjaki niatta. Makanya iyanatu sitinaja ipaham, iyajeppui makkeda, "Ilahi anta maksudi," e Puang, idi mi kuakkattai, "wa ridhaka matlubi," anrengnge riota tomi kupurennu. Supaya wedding iya denre atitta tori mattuju lempu ri Puang Allah Ta'ala, tungke-tungke deceng iya engka e pogau, masalah malebbiku engka hadir. Aja'na kalimba-limba. Yang kedua, masalah malebbiku engka hadir. Okko engka deceng e pegau, naseng gurutta. Aja lalo nengka iparewe iro decengnge lokko aleta, makkeda iyami jamai. Iyami tu bantui na sukses makko tu. Ini kan iparewe ko aleta. Massumpajaki, ai iya massumpajang. Magai upanna engka deceng amala ipegau iparewe ilempu lokko ri aleta, maka ini akan berpotensi menimbulkan ketakabburan dalam dirita, maderriki takabboro. Okko takabboro ni, masalah malebbiku engka hadir, bahaya. Ini adalah penghancur amal. Okko yasengngi aleta mappogau deceng, maderri nomporiki, masalah malebbiku engka hadir, nomporiki pikiran melo inilai okko padatta rupa tau. Maka ini menjadi potensi untuk menimbulkan ria. Maka pekko carata burai, akko engka deceng pada pura tapogau, appasanre laloki lokko Puang Allah Ta'ala. Niga pakedo atitta lao masigi'e? Puang Allah Ta'ala. Niga marekki kekuatan okko watakkaleta tatettong sumpajang? Puang Allah Ta'ala. Niga pakedoi timutta, niga maleakki sadda naripake mabbaca-baca laleng sempajang, Puang Allah Ta'ala. Pokokna agagai serba Puang Allah Ta'ala. Makanya orang-orang yang menyadari akan hal ini, mappasanre lempu lao ri Puang Allah Ta'ala, ri tungke-tungke decenna, ri tungke-tungke amala'na, masselleng malebbikku engkae hadir, dia tidak akan pernah termakan oleh pujian-pujian oleh sesamanya. Amo maga batena tauwe ganti-ganti, wewe kanja'na yanu anunna, de nanrei. Nasaba magai, pada hakikatnya dia memahami bahwa alhamdulillahi rabbil alamin, sininna pappujie appunnana manengngi Puang Allah Ta'ala yang ke makkuasangengngi sininna alangnge. Jaji iyaro sininna pappuji ko napuji-puji kita we nasaba decetta parewe elo ko punnai pappuji Puang Allah Ta'ala. Nasaba sininna itu anu makanja'e hadere ko aleta tania tu idi pahadere. Puang Allah Ta'ala maliki pammase, masselleng malebbikku engkae hadir. Jadi pasanre pemeng ko Puang Allah Ta'ala. Sebab biasa je tu engka kanja'na je yan. Iya. Ko tappa mumpung makkeda we, napuji ka ro. Kanja tu ngakar. Ini menjadi mesin penghancur amal. Supaya amal kita murni, parewe lao ri Puang Allah Ta'ala. Yang ketiga, masselleng malebbikku engkae hadir, naseng gurutta. Okko puraki mappogau deceng, aja tarampe-rampei iro decetta. Makkeda gurutta, ko parellui allupaiwi. Iya kan biasa irampe. Nasaba maga, masselleng malebbikku engkae hadir, di samping ini mengurangi nilai amal di hadapan Allah, ini juga akan mengurangi nilai amal itu di hadapan manusia. Engka tau magala mappogau deceng, tetapi okko napogaui decengnge de napaja nacurita kiri kanang. Akhirnya apa? Amal itu menjadi tidak memiliki makna, masselleng malebbikku engkae hadir. Maga memang je nengka melo le curita, aga yakkattai. Kenapa amal-amal itu harus dipublikasikan? Aga memang yakkattai, masselleng malebbikku engkae hadir. Termasuk mi ini. Karena apa? Tania to tau elo curita, aleku mi curita ya. Biasa kalau mappostingi dengan menampilkan apa yang kita lakukan, termasuk di dalamnya maccarama, masselleng malebbikku engkae hadir, ipostingi misalnya ko Facebook e, ternyata okko lewukkani ro Facebook e na mega to komentari, anrengnge mega to malengngi like, bahkan kasih tanda love, maka ini menimbulkan sebuah nilai kegembiraan pada dirita. Maderri na makkeda, "Wah, iyana kapang lasanna iye. Iyana lasanna iye." De wakkeda salai, alekumi, alekumi, alekumi makkanre guri. Karena terkadang, pae, sudah lebih dari 100 orang yang like. Pae. Dan ini menimbulkan efek batin bagi dirita. Menurut saya ini mengganggu keikhlasan kita, masselleng malebbikku engkae hadir. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, yang keempat, makkeda anre gurutta, ketika engkau ingin mencapai derajat ikhlas, iyaro pappedeceng purae mupogau, iyaro nangero nomoro tellu allupaiwi, magani allupai, yang keempat sarekkuammengngi aja musenga iyaro agagae. Nasaba mapaccinni niat e pegau'i. Yang kedua, ya, sadarni makkeda Puang Allah Ta'ala malekki pammase naijamai he decengnge. Yang ketiga, de nengka nairampe-rampe ro decetta ro. Tapi kita gagal di yang keempat. Pura lo bantu si A. Deng, parellu ka je. Aga ro ndi? Parellu ka je, Deng. Pada piri ka jolo dimu. Mo 500 mi sebbu. Iya engkai 500 sebbu. Alani di. Jadi lawinrang ya, Deng, de alani di. Insyaallah mudah-mudahan makkegunai. Ikhlas ki, ikhlas. Pura denre ero masselleng malebbikku ke, sadar ki makkeda ero dia na 500 sebbu tanaji, diku dina Puang Allah Ta'ala. Jadi tidak ada beban. Pura denre ero dena kena curita-curita bahkan ya lupai. Sekalina matu maddimonri, tiba-tiba idi mapparellu. Lo sakko jolo di mano melo tudunga jolo, engka ji agaga melo lawakka. Dega ji gaga to balika, lo sakko jolo balika di. Aga napo nakkeda we taddampai ka deng, mega ladde urusakku de sempa. Tappa metto ri lalenna atitta makkeda de to nissengngi alena pura bammi alo bantu wali baddi 500 sebbu. Iyaro amala enangnge umma selleng malebbiku kader, menre ni ri ase'na Puang Allah Ta'ala, manembus pataka langit, tiba-tiba mompoi passingerengnge makkeda pura bammi bantu maddeppu-deppu maneng pemeng. Tapi istighfar ki mesti jawab, "Astagfirullah, Puang, taddampengi ka." Agi na kala makkoro mompo lalo pikirakku, maddeppungengi pemeng ero gagae. Jadi makanya umma selleng malebbiku kader, ko tappa sadar ki iya gagae, tappa istighfar ki sija. Inaro makkeda, aja mupettu mannia, tori pakanjaki, amo pura jama-jama ko tappa lesse denre ero nia, patuju pemeng. Apa biasa pura ni jama-jamangnge lesse. Patuju pemeng umma selleng malebbiku engka hadir. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang pada akhirnya engka tu biasa pake-pakena to riolota, iya gagae, biasa ni iya ucoba-coba sappa dalam kajian-kajian, buku-buku klasik di daerah lain, de nengka kaji iya gagae, ko batta naugi mompo. Kegae, pappejeppunna sadda tellu lappae, A, I, U. De nengka uruntu ko kajian-kajian laingnge, ko mi batta naugi mompo. Ternyata umma selleng malebbiku hadir, apa maknanya itu? Maknanya itu sadda tellu lappae, nomoro seddi A itu artinya alena mi Puang Allah Ta'ala. Jadi de gaga wedding yattuang laingnge, alena bawang. Makanya ko makanjai pahamna tauwe okko ri sesena sadda A, de gaga, tidak ada diandalkan dalam dirinya. Puang Allah Ta'ala simata. Iya tona nala paggerra tauwe. Nasaba magi ko talleni pappejeppu makkeda alena Puang Allah Ta'ala, de gaga wedding cau. Kegacau Puang Allah Ta'ala. Sehingga biasa itu tau ko anu, engka tau mapella-pella. Pakanjaki parengarangnge. Mappamulaki mattekengi bicara nasaba ada-ada A. Assalamualaikum. Manci paggerrani itu. Aga kareba tu? Idi je pale, Pak. Alena Puang Allah Ta'ala. I, issenna Puang Allah Ta'ala. Segala sesuatu ini engka maneng ri laleng pangissengenna Puang Allah Ta'ala. Makanya dalam hidup ini, orang yang memahami tentang issenna Puang Allah Ta'ala, dia akan merasa tentram. Karena apa? Aga na pura maneng ji naturu Puang Allah Ta'ala. Manengka meloka tu ri, nasaba biasa, Pak. Namanya juga manusia. Makkedai sappo kedokku, iya, iya, di. Okko 3 mani juta di okko rekanikku, liwe'ni selekku. Itu sia, 0 rupiah ni ko rekanikku, de mupa nengka lo masseleng. Nasaba maga biasa sicawanga, siba makna makkeda magani tu, nakkeda ai. Deji gaga, aka aja makkeda gaga engka tu. Biasa melo ka silengi alaikum assalam malebbiku kadi, tori engka seddi masadda pole ri laleng atikku, makkeda maje naka melo ko teri sara alemu. Na Puang Allah Ta'ala je, ku mappasanre ku Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala yang akan berikan kau kecukupan. Pammasena Puangnge, detto nengka kasi. Ipu sussa-sussai detto nengka tolo mappakacai-cai ko tauwe. Detto nengka nissengi aga tauwe makkeda biasa masussa, tori naseng mi te to manyameng. Manyameng memang nasaba idi mi nonroi tu nyamengnge. Aga gunana ja lepau iyaro sussekko padatta rupa tadi. Meloki makkeda lepau susse, nacawa-cawai mi. Ko ba Puang Allah Ta'ala masalah malebbiku kada. Issenna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Kemudian yang terakhir, ullena Puang Allah Ta'ala. Alena Puang Allah Ta'ala, issenna Puang Allah Ta'ala, ullena Puang Allah Ta'ala. Okko talleni iya denre pappejeppu ullena Puang Allah Ta'ala, de gaga ulle sangadinna ullena Puang Allah Ta'ala, talleni tu pesonae ko aleta. Okko talleni pesonae ko aleta, umma selleng malebbiku ke hadir, mauni maruttu langi'e. Mauni maruttung langi'e. Nalompo tanae. Tallai pesenaku ri masogalae. Puang Allah Ta'ala mani bayung ri maddennuang. Iya. Tori tabaca Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Puang Allah Ta'ala de' puang sangadinna alena iya makkuasengngengngi ittalae atuo-tuongeng. Oh, nappa upaha wettunna natarangka gurutta Quraish Shihab, makkeda makanya itu Ayatul Kursi andalang. Magi nandalang, okko ipahangngi ro makkeda Al Hayyu Al Qayyum tentram hidup kita. Nasaba magai, de' to metau makkedai engka to melo majaki, engka to mi pakenna-kennaki, memang ki de' gaga nasaba magai. Amo maga batena te melo pajariki, okko de'pa nadapi wettu tarewa ri pammasena Puang Allah Ta'ala, de' tarewa. Nasaba Puang Allah Ta'ala ji mappunnai kehidupan. Tania iyaro. Oh, iya. Jadi, okko ipahanni agaga masalah malebbiku engka hadir, alena Puang Allah Ta'ala, issenna Puang Allah Ta'ala, ullena Puang Allah Ta'ala, narilolongeng itellae appisona lempu lo ri Puang Allah Ta'ala, okkoni he monrohi, momponi itellae keikhlasan okko aleta masalah malebbiku engka hadir. Iyanaro udapi rampengekki ri lalenna iya wettu mabbarakkae mamuare pada engka makkeguna, terutama ri sesena to mabbicarae, makkutopa ri sesena to maringkalingae. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.